nthawi ino tiseke maso amene tikufuna tipemphere tiseke maso pemphere ambuye ife athokozeni mapadera chifukwa choti mwatipatsanso moyo waukulu ngati kuti tikawerenge mawu anu pemphatu mukati sogoze ndi mzimu anu ndipo china chisemerera lambe chikatha kuti tenga ife kufupifupi ndi mawu anu achifumu tipempha ichi m'dzina la Yesu Khristu amen. Amen. Right. Tozambi for presentation ambiri yamba ndi chikhulupiriro. Yeti? Kumano tikamakamba za chikhulupiriro. Tukhulupirira mwandani. Chinoza nebe? Tukhulupirira mwandani mwa Mulungu yende utiwo. Yeti? So tikamakamba za Mulungu ona Mulungu ndi wotani. Chifukwa nosingana ndi kukhulupirira kumano suzoti Mulungu khadake ndi lotani. Kana Mulungu ndi okwiya kapena ndi osanga kapena ndi wotani. Chinoza nebe? Right, so panoba chifukwa choti no ndimatha kuyenda ndikumana ndi anthu osiyanasiyana zimandivuta kuti no ndimasuka bwanji ndi munthu. Chinoza nebe? Akuwa last week ndabwera nchewe ndipo ndipeza ninza nene ndimayeza manufaa ndikwaza akuluwa. Okay, ndimayeza bwino mano atabwa kwenda akulu awa tili limodzi kapena asiti limodzi maona menebe. So aratuza ati limoza abasi nali open kuti taucheza amene ndingachezere. Tinoza nawe inene macheza mokuti basi tizicheza zikwenda. Osati kuti chimandopita tono ndikucheza ne munthu kono munthu akufuna nguntola ma mistakes kuti ndesi nene mayesa tono ndikakhala tono sinuzara ndi pa gulu lotani nene mayesa tono ndizitani ndizichepese kuti ndione kuti palipotani. Okay, chifukwa chotono pamakhala chipizino kuti anthu ena angofuna aone tono upanga chani base ndiyeno mafuna Mulungu ndi otani. Nthawi zambiri kamakamba za Mulungu anthu amaona kuti no Mulungu ndi otere pano pamene ndikuyankhula chonchino sindingayankhule chiyo cha chinyamata funa Mulungu ali pati Mulungu ndi opsa kwambiri maona menepe mwina mwangozi ndingona no ase ndikuti lero nditi basi anthu ena akendete mmutu mwawo samva sinese ndikufuna ndani fate ndalakwisa ndete Mulungu wepo basi watani wakwiya ndipo ngati mwinaso anthu amasisimuka wewe ndeti chinese chatani chaipiratu fanyani malingaliro mwawo Mulungu amene amapembeza iwo ndi Mulungu amene anazivumbutsa mawu a Mulungu ndi anthu awiri otani osiyana. So ndifuna ndono Mulungu ndi otani sindingakhulupirira munthu amene sitimutani Mulungu ndi otani. Okay, tiye ndionene Bible kuti chani za Mulungu ndiye tiyamba malo amene tiyambira ku Mariko. Okay, Mariko chapter 10. Okay, ndipana inkulina yake akata kodi ndipange chani chabwino kuti ndikalowe moyo tani osati ndipange chani chabwino ndiye Yesu Kristu anayankhula chitene chimene chimandisangalatsa talingana pa Mariko 10 verse 18 akuti bwanji. Mariko 10 verse 18. Akuti ndipo Yesu anati kwa iye unitcha ine wabwino bwanji palibe wabwino koma mmodzi ndiye Mulungu. Ati palibe wabwino koma mmodzi ndiye ndani? Kapena tikafuna kupeza munthu wabwino tikupeza ndani? Ndati tikapeza ubwino tikapeza ndani? Ndipo ngati pali pena pali poseme pali ubwino wa mtundu nawo wonse wewe ndati Mulungu ali pati? Ndipo tinoze nebe ndati kunja kwa Mulungu palibenso chani ubwino tinoze nebe. Nawo mafuna nena chinthu ichi tikambakamba zawo Mulungu yeti tikamakamba zawo Mulungu anthu ambiri amakhala ndi ma ideas amene amatha kupereka sense komabe ndi makhulupiriro nawo tino ndi chifukwa tino ambiri tikamakamba za chivumbulutso khalidwe la Mulungu tinangowerenga chipangano chakale chokha koma chipangano chaso pano sinatani sinawerenga. Tikamona chipangano chakale Mulungu kuti azionetsera kwa Aisraeli anatani anazanene Mulungu amene anawatulutsa kuti ku Egypt. So tikamakamba za Mulungu tukamba za chani za mphamvu ya ndani ya Mulungu tikuona menepe right. Tikamakamba za ndani za Daniel ali kuti Babylon anamuza Nebukadnezar Mulungu ndi amene amavumbutsa yani ndi rapoto zati Mulungu ndi amene amazoa yani china chilichonse tinoze nepe. So tikamakamba za Mulungu timakutenga zimene zosifata nthawi anthu aja anali ngati aumwane. So timaona kuti Mulungu nthawi zonse amazionesera liyendo amphamvu kapena anzeru kwambiri posa milungu yachani ya dziko lapansi tinoze nepe. So kwambiri Mulungu amaonesa machitachita au Mulungu koma samazivumbulutsa kwathu nthuti Mulungu tikamakamba za Mulungu ndiye uti
now tikuona nawo tuno ngati mphamvu zokha ndi zimene zimasinisa mulungu ndi ena onse amene akupezeka mu universe eti tikambe nawo za mphamvu ife ndi angelo amphamvu kwambiri nda okay ife ndi Lucifer ndi amphamvu kwambiri nda ndetele pa scale ya mulungu Lucifer ali chifupi ndi mulungu kuposa nda ndete mphamvu sizingakhale chokhacho chimene ngakise ntchito chionese chani umulungu tinozenewe nzeruso ife ndi Lucifer nzomwe nda ndete Lucifer ali chifupi ndi umulungu kuposa nda ndete nzeruso sizingakhale cheni chimene chingalekanisa umulungu ndi cha china chilichonse tikumvana menepe tikamakamba za nzeru mphamvu ndi zina zonsezo eti totaona tuno sizimene zimapangisa mulungu akhale chani chifana mistake yaikulu imene inachitika kumwamba inayo ndi chani Lucifer amati ndidzatenga mpando wanga kuyika pamwamba mpando wake wandani wangelo ndeni mpando wanga uzakhala pamwamba pa mpando wandani wamababa mwanjira ina amamuona mulungu tunoke mulungu ndi ndani mulungu ndamene amakhala pa mpando wachani wachifumu alisama mutani ndedi inenso nditati ndipange system yanga yosemphana ndi mulungu alisazindimvera ninu sinkhala ndani basi timozenepe ndedi mu Lucifer anayinize okay tikamba business umano nkhandi ndi Lucifer anaphonyera kuti china chilichonse chimene chimapangisa mulungu akhale chani anaphonya china chilichonse koma inu ndine Yesu kautuza fino tikamafuna mulungu tikafuna kuvesa mulungu ndi ndani mulungu ndiye achani basi ndipo ngati munthu ali wabwino ndiye khala amene tingamutenga kuti akhale olamulira chani onse tikumvana menepe munthu abwino yekha ndimene akufunika alamulira andale onse amawina chifukwa amanatiyo akhala acha basi tikumvana menepe so wabwino popanda kumukakamiza popanda malamuliro aliwonse popanda china isi chakunja yeyo mulungu chibadede okay nchicho chimakhala chopepuka nature chiyandoti chani chilengedwe ndete khaso kukulabisa pano kaide la mulungu ndera chani labwino tikupana menepe kaide la mulungu ndera chani labwino ndete kamba za mulungu kamba za chani za ubwino infinite ubwino utani wosati ubwino wamuyaya nde tukamba za ndani za mulungu tikupana menepe right tiyeni 104 verse 8 104 verse 8 chino china chimene chimafotokoza za mulungu ndi chani 104 verse 8 atibani iye osakonda sazindikira mulungu chifukwa mulungu ndiye chikondi mulungu ndiye chani osati mulungu ndi amene amachita za chikondi iye mulungu ndiye chani chikhalidwe chokhacho chimene chili ndi chikondi pachokha ndi ubwino ndiye chani umulungu tinosenepe ngafuna tikhale achikondi ndiye tikhale ndi chani ndi umulungu tinosenepe right tene ndipitizeni chivunguso 15 imandisangasa chivungu 15 ukamba za nyanja yamanda ali kutiko iya imandika nyanja yamanda ali kuti kumwambe okay tathokoza kwambiri okay so tiona nati nyanja yamanda ali ndikumwamba so kumwamba kuli ndani kuli mulungu kulisonda angelo kuzakhaso anthu otani omboledwa ndi vesi ukamba za zimene ukamba za omboledwa mulungu angelo osali kuti ndakukamba no china chake tatene tione pamenepa pa verse 3 ati bwana verse 3 akuti ndipo ayimba nyimbo ya Mose kapolo wa mulungu ndi nyimbo ya mwana wankhosa nanena ntchito zanu nzazikulu ndizo zizitsa ambuye mulungu wamphamvu yonse njira zanu nzolungama ndi zoona mfumu inu ya nthawi zosatha verse 4 ndani azakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu ambuye chifukwa inu nokha muli woyera chifukwa mitundu yonse idzaza ndizalambira pamaso panu popeza zolungama zanu zinaonesedwa verse 5 auti pakuti inu nokha ndota oyera okay ndiye tione ava pakukamba za anthu amene akuimba nyimbo ya Mose akuimba nyimbo ya Mose nda omboledwa okay mwambako kuliya angele ndiye kuliso nda Yesu manjira ina vesi kuti uzafe anthu aomboledwa asotani soyera angelo sosotani mezo nzona koma chilanena popoto no mulungu yekha ndi amene ali otani woyera ena so ndati sotani soyera tinozenepe kumano zothandiza zoti yani zikungothandiza nayo kuti no
mulungu ndoyera mwandani mwayeke tinozanebe yes babulo ni magese magesi kupanga ni babulo ayi magesi achokera kuti escom ndeti ndija source kumene zonse zikurani zichokera babule lili ni magesi fate no lalumikizira ndi chani escom angelo ndi anthu ombolera onse ndiwera ifate yo alumikizana ndani bas tikumana enebe yes so that's the ngani nini ndimene ndiye tikambakamba za mulungu ndi wabwino ndiwera ndiye chikondi ndeteno ngati tifuna tikhale anthu abwino oyera ndi achikondi tikhayenera tiyanjane ni ndani ni mulungu ndeti manjana bwanyi ni mulungu muzera mwaya mwa mzimu wake tikupana enepe tikakane mzimu wa mulungu ndeti ndi moyo wa ndani wa mulungu apo tinoza enepe mangofuna nena chinthu iye tikamakamba za one true god chanu pakhala ma issues ambiri nganiza mimi kwaona ngana kundi mafuna nena chinthu ichi dziko la Malawi ino last time ndena kufusa nini munati mwakhala president aku eti choyambira chimene mutapange ndi chani president wakhala president choyambira ndi chani ukhazikisa yani cabinet kuti zita izithandiza kupanga manager anthu ndoti anthu kuti asogolere bwino anthu akufunika akhale utano ophunzira eti kuti akaphunzira ata moyo ukhale utano wopambane tinozenepe akaphunzira anthu aja ena ndeti azigwira ntchito eti awagwira ntchito akuthandiza yani dziko lipite pasogolo kumene dziko tikimira ndani anthu ndeti akhala pita bwa pasogolo tinozenepe ndetino nkhani ngati matenda ndizo tikha ngati tikuthana nazo fana anthu azati chimene chikamisa nthena ndi chani tikuona penepe ndeti tikaphunzitsa anthu aja tizembekeza ati anthu aja umoyo okhala wachani wabwino tinozenepe koma zimene zimatheka munthu ati mdokotala achita zati zinzo lakwika amazati akumwaso chani mowa kwambiri amadokotala ambiri amakhala umwe wachani mowa tikupana penepe ndetino maphunziro sakutha kumpangisa munthu akhale ndi chani ndi chiyero tikupana penepe ndeti system imeneyoyo si system ya ndani ya mulungu iyayi system yetu ino akulu choyena kuchita ndi 1 2 3 4 tamvana tachita ndi imene ndi chiyero si system ya ndani ya mulungu tikumana penepe chifatino maiko osadziwika pasapanga ziti zimenezo koma zimakani chifayani amafunika kamangeso ya a prison amangeso ya apart from prison amangeso ma barracks eti fano zati no maiko ena atafuna so kubwera kuzagonjesa nda ndina also maiko ochita bwina mazati maiko ena angarekhale kuli maphunziro zimene sizikupangisa tiyo akhala anthu achani ndeti pange zoti ziziteteza kuchoka kuti ngati munonso ngakhale kuyesesa anthu athu sajani tipange zoti tizi kakamiza kuti akhale anthu achani abwino so nkona Yesu Khristu anatino mafumu a dziko lapansi pano so ufumu anda wake ndi mafumu otanosiyana mulungu anafunika achite chani iweyo wekha ndi wabwino tinozenepe wekha ndi amene kuchita zinthu achani ndi wabwino ndopanga bwanji utalesa kheso abwino upanga bwanji opanga zenatino moyo wako wapasenda ndi mulungu adapanga bwanji lezonso mzimu wake awike bwanji mwa anthu onse angelo onse anakhanizi mwandani ndeti angelo onse anani moyo andani ndeti amachita zachani zabwino chifatino mzimu wa Mulungu nali mwanda na ife tikana tikakana chimene chocho ndeti tikukana vesi iyi ndeti Mulungu ekhasi wachani siwabwino ndeti takanira vesi ndeti vesi ndi abozi koma Bible yotafero omboledwa angelo onse si abwino yayi ndabwino ifatino alinizi mwanda wa Mulungu titinozenepe yes so Mulungu mene amalamulira njira ngati imene tikupitirira tikupana right ndiye tikuona nato Mulungu walenga dziko lapansi sanalenge dziko lapansi tiyambire kumwamba walengano angelo ndi zina zotene tiziona posachera mwana uli sifanana ndi yani ine sindizikhala uda pasi pandani pa ulamuliro ndani wa Mulungu adakhazikisa ulamuliro wanje wina umene ulamuliro umeneyo chera chikenja munthu uzamulira nda now munthu ndabwino ngero ndabwino ayi
ere ngakhale ni zero zambiri zimene zerozo zimangonesera ubuna Mulungu zima Mulungu ranguchoka chinayitika nchani anasankhana lotani kuipa tumva nepe na atasande kuipa chinayitika nchani anapanga zotona angelo ena ososo amusatenda ena uchimwa labwera pa dziko la chani lapansi kumamba umenepe ne chimwa labwera kuchitika nchani pali magawo awiri ena kuti nuyayi tizamwa rokha ena kuti no Mulungu ndi amene azira mwena Lucifer anadena anadeno kuzera mwaja mwanzeru zako you have corrupted wisdom anaibisa ya nzeru zako so manjira ena formula ya ulamuliro wa Lucifer ndi ngaroli ndi nzeru ngaroli ndi kaziwiside kanjira yabwino ukanguchita zimenezo iweyo basi wafanana ndani ndi Mulungu tinoze nepe ene mungati yayi kuti ukhale ngati Mulungu ukhale ndi moyo wa ndani ndi ukhala na wanji ndi Mulungu ukhale ndi zimwa ndani so pali ma systems awiri osewa Mulungu anaona okay ngati si choncho ndimusiye Lucifer chifana nthena asakuziwa ndimusiye Lucifer aonesere system yake kuti ndi yotani tumvana wenepe Mulungu naye saonesera system yake tumvana wenepe ma systems angati awiri okay tupitirize tete ndipitirizeni so study ndi banga iyi ikathe ndingofuna tino tikhale limodzi nkhwipe mamu mafusa ambiri kumazikweni 10 wana Korinto chapter 10 wana Korinto wana Korinto 11 yes wana Korinto 11 tembele pa verse 9 oria verse 9 akuti pakuti so mwamuna sanalengedwe chifukwa cha mkazi koma mkazi chifukwa cha mwamuna chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake chifukwa cha angelo tamano wenepe just check the red green charge time to time just check it right so tukutaona mndano akuti mamuna anangeda ifanya kazi ayi kazi anangeda ifanya yani ndipo ifanya kazi afunika kale nawo ulamuliro pamutu pake ifanya ndani changero mwanjira ina mene Mulungu akulenga anthu akwalenga chifukwa nda changero chifukwa changero timoze nepe ndiye akuti no akuitina tino mamuna akhale mutu wandani wankazi sizifaya ndani changero no tisalona tino Mulungu ndiye chikondi timoze nepe Mulungu akunendera maboza nenda Lucifer timoze nepe akunendera maboza za mimbizo chilika pati pamene popo mwanjira ina Mulungu akulenga Adamu nda Hava akupanga zona no olamulira banja mwini banja akhale ndani mamuna Adamu tinoze nepe ndiye yeyo akhale mutu wake ndani Hava akupanga zona zifaya ndani changero okay pali mfundo zambiri pamene popo mana ndingofuna nene chinthu ichi mene Mulungu akulenga dziko lino lapansi akulenga ifaya yangelo na anthambira mamona ife nangelo ifaya ndani yangelo kwale nkhondo kumwambako ndiye ifatino Mulungu wanenera ndiza mimbiri ndiye Mulungu akulenga ndani anthu cholenga kuti no anthu akangomonesa Mulungu ndolungama tinozo nepe ilinganira no iweyo uona tino anzako mwene ne mulibe mfundo kama kwa nyamate mulibe mfundo ani mathakanko ndiye azita sikanaona kuti simunga mutengera ndiyo ziti ine nthautani thakwanisa tinozo nepe ndiye muze tino basi muze tino iweyo umwe kafusa sikana kuti kungonesa kwa anzako kuti iweyo uli ndi yani une funde na zimezo zo zimaonesa khalidwe lozikonde okay Mulungu akulenga anthu chifukwa cha ndani sizikukhala ngazikonesa chikondi leni wogo zili ngati ndifungobwera ili ngati no ukamasera chess pamakhala bishop king ndi zina kwine nditi naye amatiti mayani timapone ndi tino umatha tiyesa bora uteteze nda bishop king ndi queen na izi ngati no kumwambako Mulungu ndi Lucifer angelo agayikane kosalesa kuonesa no ufumu umene uliwona mwabwisa chero nduzi timoze nepe ndipo chifukwa chimene chi Mulungu arokhe apa zimwe ndapangini kupanga ndani anthu mwana nepe sizikuonesa ngati kuti no kodi Mulungu ndi otani angotelenga ife chifukwa kuli chivuto china ya kutika mwina pakati pa ngati tino wangutika ife chifukwa tino aona tino pati chivuto china koma nkhani imene ndinganene ndi Mulungu anayika leni okay neyo ndi malima waluwe
ndali mabuku ambiri ena sonthe zina ndimatha kuyiwala mayina ake kwamene nayi kamwe mwana chilinga kuti zindishi ndimatha kukhala ndi plan yoti ndilemba kale buku eti koma pachifukwa chotono pachitika zina zake tinozenepe ndimatha kuyimba no buku ija kuti no ndi kambe za nkhani pezu kutani zochitika pana buku yake nalemba amati purpose of life cholinga cha moyo nali ndithu ndikafunisa kuyilemba kwambira 29 ndikafuna kuyilemba kwambira 2019 mwasini wayilemba 20 zaka ziduse ndipo pachifukwa tono pamachitika ma suicide anthu amazipha kwambiri noto ndilembe ne buku li chifukwa anthu akutani mono plan inali bwanji na mulungu ndi mulenge na ineyo ndikangukhala mwina ndimatata sindiyimba sobuku yapa sindiyimba sobuku ndimatata nena andi amalize noze ndino ndimazamba novanga ndikumangika kwambiri kuti nditani ndilembe basi yeti ndipo ndikapanda kulemba ndimava sinimava bwino yayi wawina ndikuwerenga bible kana kuna presentation ndimava bwino apa ndikutantha apa ndifuna ndikatani ndikalembe buku fati chimenecho ndi imene chili mkati mwa ineyo nene ndikamayisa lemba buku ndimavano apa ndili bwinono ndimava ndamasuka kenonokera ndikhalano kuno zambiraso nditani ndilembebe na mulungu ndi mlengi ine nungamba za ine ndichifaniziro ya mulungu mulungu amalenga kodi anamaliza ndiyoti basi mina nalenga angera atamaliza hayi mulungu amafuna mbe kutani chifatano ndi iye ndiye ndani mlengi yetu nozenebe koma chifatano kwabwera vuto ilili polenga anthu awa akuonjezerapo chani chinthu china otino mukuzera plan inayo pokalera kufuna alenge anthu tikuvana nebe mwifati pali vuto ilili akuonjezaso chinthu china chotino kuzera anthu amene afotokozere chinthu china chimene chachitika kuti kumwamba tikuvana kupenda ndavekesa bwino bwino zikuveka okay nero yani buku ilili no friend ilembe ndikalekale mafuna kuyilemba mwachifati ndo chanthu akuzipha kwambiri ndikuyilembaso koma kwambiri ndikulemba kuti no ndipangeso nkhani ya anthu kutani kuzipha mulungu nani plan ndilikale kuti alenge ndani inu ni ndani ndini anayo kale plan mwachifati kwabwera chimo Lucifer watani waukira ndakutilenga ifeyo ndikuyikaponso chinthu china kuti no chiyankhe chani vuto la angelo liji ningokupasani chisanu vuto nale kuti chani Lucifer amati cha mpando wanga versus mpando wa ndani ndeti akungopesa kuti mulungu ndi amene amatani amalamulira basi nkhani yake nditi mono nkhani yake ndoti mulungu sizoti anthu amangu mufe nkhani ndoti mulungu wapanga bwanji kuti ufumu wake uziyenda mzimu wake ayikapandani tikaenga Ezekiel 28 verse 18 ari yataenga tipite Ezekiel 28 verse 18 Ezekiel 28 verse 18 kuti mwamphulupulu zako zochokera ndi malonda ako osalungama wayipisa malo ako opatulika maleka ibomba wayipisa malo ako opatulika malo opatulika ndi chani pati timati ya sanctuary mwanjira ina ino ndife titalengedwa akuti ndife kachiswacha wa mulungu umene kumagoneramo ndicha yes so kumambako ngati Lucifer naipya malo ako opatulika iye anali ngati ya kachisi tinozenepe Lucifer akamati analengedwa angwiro changwiro mwaye chinayi chani mzimu wa mulungu tinozenepe Lucifer tikamati anali wangwiro ungwiro ndi chimozimozi kukhala wachani wabwino tinozenepe analengedwa ali wachani wabwino yekha ni ndani woyera yekha ni ndani so Lucifer analengedwa woyera wangwiro chifatano mene akulengedwa mzimu wa mulungu unzazaso ndani tinozenepe ndipo chifukwa chimene Lucifer analengedwa wachani wangwiro pambali poti anapasidwa ni nzeru ndi zina zonsezo right mwana kuti akhale wabwino wangwiro mzimu wa mulungu nali mwandani maye tinoza akulu right so apa kuti wayipha malo ako otani ndiyoti mwanjira ina kususana ndi mulungu chochitika nchani anafika kuti ni anagawukira kuti azima popanda da neno kakeno popanda mulungu mzimu wa mulungu somuli ya ngati mzimu wa mulungu palibe chikondi chiyero ndi ubwino zonse zatani ndiye amati chani tateni pa verse ya tutambire pa verse 16 ali verse 16 mwakuchuluka kwa malonda ako
anakudzaza mkati mwako ndi chiwawa ndipo unachimwa. Chifukwa chake ndinakukankha kukuchotsa pa phiri la Mulungu. Ndipo ndinakuwononga kerubi wakuphimba iwe, kukuchotsa pakati pa miyala ya moto. 17. Okay. Tenga verse 17 to verse Ariel verse 17. Verse 17. Unasikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako. 1 chimene akukuza Lucifer ndiya kukongola. 1 2 ndiyo funika baadhi 2 waipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako. Ndakugwetsa pansi, ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akupenye. Arwaipsa nzeru zako. Yes, mwanjira ina chimene amakweza Lucifer ndiya ni nzeru. Iye akangozazo okufunika achite 1 2 3. Akachita zimene zozo iye ni Mulungu atani afanana. Mwanjira ina safunika sonda Yesaya 14 verse 12 to 14 imati chani mavesi atukwaziwa bwinobwino amati chani ndizakweza mpanda wangu achifumu pamapa panyenyezi za Yehova ndithu ndizakwera kumwamba ndizafanana ndi wachani. Mwanjira ina kuzera mwa nzeru zimene nayi nazo Lucifer ndi Mulungu atakhala anthu otani ofanana. Mulungu amalamulira anthu onse kuzera mwachani mwamoyo umeneyo atani wapasi. Tikumva wenepe pamene Lucifer iya ine ndipanga system ina imene itakhala yopambana osoposa ndani. System yanga ikhala pamwamba pandani aliyense aziyendera chani nzeru. Ndipo nzeru ambiri ndi ineyo. Tikumva so pale ma system awiri ukhala ndi moyo wa Mulungu kapena ukhala ndi ya nzeru za ndani za Mulungu basi. Tikumva kwakule tiye tipite mu Genesis ngati zili zotero. Genesis 1 Mulungu atitenenge munthu chifaniziro ndani chathu. Genesis 1 verse 26. Awa pali nkhani zambirimbiri komano ndikhazikika mbali imodzi. Genesis 1:26 aliya. Ndipo anati Mulungu tipange munthu chifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pazo kwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. So ati Mulungu analenga munthu kuchifaniziro ndani chake. Tenga verse 31 aliya. Ndipo anaziona Mulungu zonse zimene adazipanga ndipo taonani zinali zabwino ndithu. Ati zonse zinali zaya mwanjira ina munthu adazozedwa ndi chani. Yes. So munthu anali abwino chifana nayo zozedwa ndi chani mzimu wa Mulungu. Ndiyati pa dziko lapansi pano ufumu ulipo ndi ufumu wa Mulungu. Ufumu wa dziko lapansi uyendera monga mwa ndani ufumu wa ndani wa Mulungu. Tikuvana menepe. Alright, then pa Genesis chapter 2 verse 9 aria. Kukamba zaidi ne verse 9 aria ti. Ndipo Yehova Mulungu anameretsa nthaka mitengo yonse yokoma m'maso ndi yabwino kudya. Ndiponso mtengo wa moyo pakati pa mundapo ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Ati pali mitengo ingati? Mitengo ili chifukwa chani? Mtengo aja wa moyo ni mtengo aja zozisa zabwino ndi zani? Mtengo wa moyo kuyimira ya ufumu anda ufumu wa Mulungu iye amawendetsa ba moyo wake umata umapekera mwandani mzimu wake. So ufumu wa Mulungu ugwisa ntchito ya moyo wanda tinozenepe pamene ufumu asana ugwisa ntchito ya nzeru ungozoa zabwino nzorani basi tinozenepe. So ukakhala ukuzoa zabwino nzoyipa utha kukwanisa kumachita zachani zabwino basi zoyipa zozo zitani uzizisiya. That's why ine manena okay akwaku Lucifer ali wanzeru kwambiri kodi munthu wanzeru akafika tono apo pa plananga ndini ngomukira Mulungu kera ndizakhala uyipa azatani azanononge munthu azira magazacho. Plan ya Lucifer nali simple. Yesaya 14 verse 12 mpaka 14 aliya ine ndipanga chani ufumu wina eri mpanda chifumu makhala lumizana ndi ufumu ufumu wanga ukhala pamamba ufumu andani basi chimene chinaka ndi Lucifer ndi chani nzeru zake anazisokoneza. Yama kwipata ndikungoza zabwino nzoyipa utamasankha zodani zabwinozo ufumu wake ndi uti umene tikumvana menepe ndiye pa Eden papepa kubwera nokuti no nkhondo ichene chitika kumwamba ibipitira pa dziko la chani mwanjira ina aliyense amakhala kuti no akusankha mbali ya Mulungu kapena mbali ya chani
ya Satana. Ndiye Mulungu analenga Adamu ndi Hawa. Tona nemene analenga bwanji. Adamu anachika kuti kudote. Eve anachikaso kudote. Eve anachika manda. Okay? Mwanjira ena china yake inachika manda. Adamu kuti ubwenda Eve tinoze nebe. Okay? Now, bone marrow transplant imeenda bwanji kwani? Bone marrow. Tikamati kuyosa bone marrow muzo. Kuna rozo nisana. Okay, what can do that kuti mafupa amakhala ni moyo. Eti? Ngati kati mwene makhala ni magazi. Magazi anya makhala ma red blood cells. Manu kan do mafupa makhala ni moyo. So manjira ina uchokera kwa chinthu chimene chinali ndi moyo, kunatu kosa chinthu chimene chinali ndi chani? Mene ni plan ya ndani? Ya Mulungu. From life kuchoka so chani? Cha moyo. Tunaona nepe. Ndi ifa tuno uyu ndi oyamba. Afunga khale mutu waja wazosi. Tunaona nepe. Ifa zonse zochoka mandani? Ndi ngati kumwamba wabwina naye ndani? Mulungu yese analenga chani? China chili chonse. Tikufana nepe. Ifa zonse zochoka mwa iye, moyo wa zinthu zonse zochoka manda? Hava ndi ana ake wose azochoka manda? Moyo wa original uchoka manda? Madamu. Iwo akhalasa anthu chifukwa iye ndinda ni munthu. Mwanjira na tikamakamba za Mulungu analenga zonse. Mzimu akaopereka wanya kwa zonse. Zonse nzabwino chifukwa zichoka manda? Mwa Mulungu. Timoze so Mulungu akupanga dala zimene ziro angelo Satani amvese system enene kuyendesera universe. Ndi system yanji. Munthu ukhale ndi chani? Ndi moyo. Tinoze nebe system imene yokhayo imene ingagwire ntchito yokhayo ndiye nditi imene telemoza kwaku. Right, so pamene baba ndiye noti ambe nikuona tino Mulungu ndi otani. Khalida Mulungu ndi otani. Kenako tiyamba nikuona no kuti no kumamba kuti akangani zitani zinakhala motani. Ndiye plan ya chipulumutso ndiyotani. Koma tisanamvese plan ya chipulumutso tivese amene akuti pulumutsani ndani. Khalida yake ndi otani. Tinoze nebe. Tateni Yesaya 41 verse 8. Tikamakamba za Mulungu amene ndi otani iye. Yesaya 41 verse 8 adimani. Verse kuti koma iwe Israeli mtumiki wanga Yakobo amene ndinakusankha mbewu ya Abraham bwenzi langa. Okay. Tikamakamba za abwenzi. Bwenzi nene kunda kuti yani? Mzake yeah. Mutaka nzako umakula china chilichonse. Tinoze nebe? Ningopereka chisanzo. Okay? Ine mutakani nzanga kwambiri. Nditakuza nina chilichonse. Tozere amwe. Last week muzatu no nani basi ndekuyena kana kwa phone ndefu zanjanga nali chonji nene ndikusika basi nanguitenga kuti mapita tu basi. Kuti ndibweze bezatu namba kumbuka mafuta kunyumba basi ndapita na iPhone tu basi. Mwaona pesa wewe? Uyu ni nani? Ninza suzo ndandipitisa ku polisi. Kapena ndi yalusa paola liki. Athamali kazandi akuba kumasaya ndichulapo maji. Tinoze nebe? Mutakanza koma muzine ichonse. Ndimuzatu ndi muze fani ndani? Chabu ngayenza ngombe ndiza musama benza zolere. Kumano suzoti zimezo ndikamayankhule kuti no kwa munthu ndiza ndi ndani wanga. Nene zimezo azitenga kukikayikizeka mu presentation ino sopana. Tinoze nebe? Munthu amene ali nzako umakhali uli naye bwinobwino pabeso mulena lilonse. So Mulungu kadakona Abraham ni ndani? Mzake. Manjira ina Abraham amatha kuyankhula ndi Mulungu mungangati Mzake. China Yesu imene Abraham chimadusa naye amatha utani kumuuza. Tinoze nebe? Zingana nda ambuye ndipempha kuti mundipase ndalama ndi gule galimoto. Ndiziyendesa chani? Ninsaya galimoto ndeni zimuza Mulungu. Kapena mufuna ndizichira ukaba? Mundipasa galimoto mandipesa nebe? Anamira moto ngapempha. Okay, Abraham amapempha kuti yani? Abraham ambuye kodi paradosa kanthawe? Ambuye mundipasadi mwana amene atakhala mnyumba manga. Kapena nditenge mwana wa ndani? Wanda. Aga kulibeko. Anaenda noje. Aliyeze. Muona bele? Awonga ni Mulungu ati ndani? Mzake akukambirana kuti abo ndizikhala bwanji. Mulungu anakuyora iwe nene kungokutene tu basi uthere bali. No, Mulungu mulimbisiya isizikhala bwanji.
So munthu amene amayankhula ndi Mulungu ngati Mzake ndoti amvesa tikhedera Mulungu ndi utani. Tikamana ndi Mulungu ndi zathu timvese kuti Mulungu thamuza china chilichonse. Mulungu amaza china chilichonse. So tikamankhula ndi Mulungu kuyankhula ndi Mulungu ngati ndani zathu. Sisi tino Mulungu ndeta kuti okuti yana okay ndi awa zimene basi ndikukutene basi kuthana. Iyani. Mulungu ndi ndani zathu. Mulungu akufuna ubwenzi ndi ndani ndi munthu. Mulungu ndosiyana ndi munthu. Tikamakamba za anthu awiri mwamuna ndi mkazi, mwamuna kwawo ndi olemera kwambiri. Yeti? Akupeza ati akupanga chibwenzi ndi nsikana yake kuti ino solemera yayi. Mwanjira ndo tino mkazi afuna anjere ndani? Basi, chimamakereza anthu chiti. Komanso chimodzi kakhati pali nsikana yake mwina ndi kwawo ndi olemera kwambiri. Nyamata alibe chani? Kina alikosi. Ndera akulu afuna anjere ndani? Basi. So tikamakamba pa umunthu timaona no ngati munthu akucheza ndi nake ndeti pali cholowa chimene munthu akutani akuchipeza. Mono Mulungu chimene akufuna kwa munthu afuna akhale ndani Mzake. Mulungu kulenga munthu afuna munthu akhale ndani kana ikuno nditi kana ikuno ndimeneyo. Tinozana be akulu muli ndi mwana pano pe mwanayo cholenga incho tino azikuverani kuna muna khala naye mwanayo azikuverani basi muzimutuma tumaga rekoda apa kati zabone mano gani dori yani for pleasure. yes unava gani mwa no ndakulanda ukatira chabudo mwakatira mano ufunika ndani mwana ndo tino ifeyo ngati mai tizikhala naye mwanayo timutani azikula nafe basi akale zathu yes tinozelewe nkhani ikundi imeneyo nikona kholo likakhani mwana akhali no wanga blanda utani anthu amakola amatha kulusa ndifika chano uyi basi timuchoseme mwana unachongota basi ndapitesa ndasinta mwana uja wasinta wazada amutengaso kana akabwerezaso chifukwa tino ife ndanengeda chifukwa ndani cha Mulungu akufuna ndani akhale ngati ndani zathu chini cha Mulungu ndiri ngati munthu angasoye chimenecho ndende nosakuvesa plan ya chipulumutso. Tendibizeni Yesaya 43 verse 7. Yesaya 43 verse 7 adi bwana. Verse 7 kuti Yense wotchedwa dzina langa amene ndinamulenga chifukwa cha ulemerero wanga ndinamuumba iye ine ndinapanga iye. Verse 8. Ata anatapanga ife yani cha ulemerero wake. Okay? Mwanjira na Mulungu potilenga ifeyo amafuna onese yani ulemerero wake. Tikamakamba za ulemerero wa Mulungu afuna yani ubale uchani ubwenzi. Monga ngati mene Mulungu amachitira ndi zolengedwa zake zonse. Munthu sonayesa amachita bwanji chimozi. Chimozi nepe Mulungu chini amafuna kwambiri pa munthu polenga angelo ndi yani ndi ubwenzi. Timozene Adam ndi Hava akangamba kukhala ndi ana chimene akufuna kwambiri pa iyo ndi yani bwenzi. Ne munthu akamakhala aonesa ulemerero ndani Mulungu. Tinoze right then Masalimo 149 ndimaona nkhope zanu ndikafusa to sidili limozi ndikaona nkhope zo sizikuonesa dili limozi mabwereza mano ndikhope ati dili limozi Masalimo 1 tipite ku Masalimo ndipapeze kaye na kodi nkhani ya chipulumutso imeneyi ikuyenda modani. Masalimo 149 verse 4 aliya akukamba za anthu opulumutsidwa. Masalimo 149 verse 4 aliya akuti popeza Yehova akondwera nawo anthu ake adzakometsa ofasa ndi chipulumutso. mapava amenepe Mulungu atani Yehova akondwera nawo anthu ake. verse 4 Yehova akondwera ndi ndani anthu ake. Mwanjirena Mulungu iyeyo atamakondwera ndi ndani pongalenga Adamu ndi Hava Mulungu mtima wake watani wakondwera. Timazenepe akulu tsiku loyamba pera ndize kufuzana okay tsiku la mwana anu abadwe amatayankha iyo akapena chizungu 1+1 inaijana samata pepe chimene amazaso ndi mbambo yake amazata tikupita kuti komene munayo sangala
Murano kwenda bwino koma. Tinoze nebe? So, okay. Chimene members zakoyendi chani? Kwa mwanayo, members yachani? Palibe. So mufuna mumwike pa pressure na iliyose azamaize skulu chanda zake visitaye Mungu ona no mwana wabwera ino mwarani makondwera tinoze nebe mwanjirena mene khole mapangira ni mwana Mulungu apanga ndi ndani ndi munthu ndi angelo onse tikaona mwene mwino Bible luzafuna angelo onse alingatana akandani Mulungu tumvana nebe Adam ndi Hava na usana ingatana ndani inu ndine tikazipeleka kwa Mulungu nafisi ndifana ndani mene akula wakamba za mwana ndi mwezi Mulungu amatayangana ndani Mulungu akufuna ubwenzi pakati ino ndi ndani ndiye sakulika pa pressure upange nyakuti utani ayi chambire chimene akufuna kwambiri ndi pakhale chani ubwenzi tili limodzi aliyense tili limodzi ni verse ya okay then ndipitirize Chivumbulutso chapter 4 verse 11 verse ndiyo ilengaso mchizungu chifati chiwa anachosa verse 11 akuti muyenera ino Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu kwa munalenga zonse ndiyo mwa chifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. Okay, ndiyo ilenga mchizungu mapeto for thou hast created all things and for thy pleasure they are and were created. Pleasure ndo kuya nchicho yeah, pleasure si isangala yeah. Pleasure kusangala ndo enjoy it. Pleasure ndo kuya ukondweresa ili garino ngariya kumva ngati tsemwe kumva ngati kuti ndipo usanga pleasure tinozenepe zingani mene zimakhala to sunapereka kunyanja tinozenepe ndi akutenga kuti upite kuti ndiwe sukhupira kuti ndafika kuti ndomva zina zake nthumu mwake pleasure kumva ngati kugwira tsema amati kugwira tsema ngati mva zina zake so Mulungu atanatilenga ife kuti tikakhala mkondweresa nda iye chifati chima mkondo chena kuti lenga kundi chinthu chokondweresa ndani imene ndekhalidwe nena ndani la Mulungu timozenepe right tentipitirizeni so Mulungu akuti zonse zimwe tikuzikamba za Mulunguzi ndikupera yesa kuzimva teni nditona no munthu uno sopano mbali ya munthu uno sopano Mulungu analenga munthu siku la chinamba ya 6 ere okay so number 7 Genesis chapter 2 verse 1 adia verse 1 akuti ndipo zinatha kupangidwa zakumwamba ndi dziko lapansi ndi khamu lawo lonse tsiku lachisanu ndi chiwiri Mulungu anamaliza ntchito yonse anayipanga ndipo anapuma tsiku lachisanu ndi chiwiri ku ntchito yake yonse. Mwanjira ina apa akutuza fanatu tsiku lachisanu ndi chiwiri tsiku la number 7 Mulungu anatani anapuma. Mwanjira ina Adamu alengedwa tsiku la number 6 tinozenepe so in number 6 Adamu nati kamangamba za Adamu Mulungu ananata nkulu imene ndamulenga chonchimwe nkulu ya kufunika cha adamulenga Adamu ontandizira afunika ontandizira tikamagamba za Mulungu sana oneona kuti no ayi munthu uyo atani ndotani ndikamulengera anzake ndoti atani andisiya ine okay now pakakhala pala nthawi amene ali pa friendship amene andi ma anthu oti amachezerane pakabwera chitatu pamamba zono pamba kugawikane Mulungu alenga munthu Adamu tinozenepe tsiku la number 6 mwana Mulungu akonata mene nkulu yalili akufunika munthu ina ofana ndani ndiye akulenga ndani Eve akulenga nda Hava Mulungu amene ntchito tino ya uyu akhangata akulenga malanga ayi munthu oti ninzako yene ena amapanga zinga ziti zimene so tsiku la number 7 Mulungu akuti akupuma Mulungu pena kupuma akukhala ninda Adam ni Hava tinozenepe so la sabata Mulungu aniti Adam ninda akutani akupuma akuta akujeze tinozenepe paja siku number 6 pamene muzara tapereka mayina kwa zinthu zonsezi
uziyang'anira ndi zina zonsezi kana uyuso ni mkazi wako nemuganiza nayo tino ino mangopezera nayo muli kwina kwake sumuza kuti zikhala bwanji kana uzala amalo sana ndi anu komanso mkazi anu ndi uyu ndikuona mkazi odi ndi wakodi ndikuntenga munthu amene uja ndikuonabe kuti avadi ndi nthawi yopumayi zinatino mulungu ndi adamu amatani amalumikizana mabadera tikupana inepe ndiyeteni tioneni Psalm chapter 8 afikapo okay Psalm chapter 8 verse 3 adiyan verse 3 pakuona ine thambo lakumwamba lanu ntchito ya zala zanu mwezi ndi nyenyezi zimene munazikhazikika tatembiza verse 4 munthu ndani kuti mumkumbukira ndi mwana wa munthu kuti mucheza naye tikuona wenepe mulungu amacheza ndi ndani Adamu ndi ndani Hava life face to face amacheza zabwinobwino zija timozenepe ine mukamacheza ndi nzanu mmakhala tino muli serious tino apapa muyankhule kena kake kena kumuteni imakhala free takambirana nkhani ina iliyonse ka ndikukamba anthu mdziko la lero takamba za mmene chuma chikuyendera mmene mwina skuli ikuyendera mmene kuntchito kukuyendera banja ano mungamba nkhani mangosanjana mpaka mukafike kuti koma mukupitawo so munthu ndi mulungu akucheza mwanjira yendera apanacheza zambiri kumuuza mwina amene Lucifer zikukhalira kumuuza kuti akulu apapa ndezizirane akucheza anthuwa tikumana wenepe face to face mene munthu amacheza ndinda sizoti panaiso mantha ena aliwonse ayi kuti apapa tili pamene mulungu ali ndi tikhale ndi mantha ena ake tinozenepe komanda akucheza ndi nani ndi Mzake okay ndikuona kuti tisizoti mulungu sitikumpasa ulemu mulungu tikumpasa yani ulemwe koma pamene tikulumikizana naye tikuchezana naye mwa ngati ndani Mzake posati mene ungacheze ndi apolisi opolisi mutawucheza osati 1 minute mukucheza 1 minute uli kuti kuseri kuti zakhala bwanji malanga ndine unzanga ayi situngambayo nje tikucheza munthu ndi ndani ndi Mzake ndicho chichitika ndi chani teteni Psalm chapter 22 ni 42 minutes Psalm 42 verse 1 now tikaona bwino bwine Psalm chapter 8 Psalm 42 so amayimiraso Yesu pa Yesu ndi Adamu achinga wachiwiri so maverse atikaona bwino mwina akuyimiraso Adamu woyamba maso Adamu achingati amagwira bwino maverse okay tell Psalm 42 this one monga swala ibuma wefuwefu kukhumba misinje modelo moyo wanga ubuma wefuwefu kukhumba inu Mulungu Adamu ameneyo so Adamu akumunzira kulu maola 24 atandibwereraso kuti mwamba na muganiza Adamu amaganiza Adamu wangolengedwa wanguzuka akutha kuyankhula kupereka maina kukwatira dziko lonse ndi lake ni mfumu now amene amacheza naye jafuna rani azivira kwanza ndi timanga papa ndi tikumanaso bwanji liti fatino nthawi iyi ndi nthawi imene anakumana kwambiri ndi mulungu ndikupanga cement ubwezi wawo zingati munthu akwatira kumene amaita kuti honeymoon apeta honeymoon ko amakhala tino ubwezi uje mene amalumikizana pano mana afuna upange chani cement tinozenepe kuti akhengera kukhazikitsa chinthu chikhale chani chamuyaya tinozenepe so zingati maola amene anakumana naye ngati honeymoon pakati pa mulungu ndi nani ndi munthu okay 10 verse 2 ya verse 2 kuti moyo wanga uli ndi ludzu kwa Mulungu la kwa Mulungu wa moyo ndikaze liti kuoneka pamaso pa Mulungu so munthu so naye amapata adzasolide kuona pamaso pa ndani pa Mulungu tinozenepe toneni chinthu china chimene achitika mbali ya Mulungu nozimakhala motani Psalm chapter Exodus 31 verse 17 tikumaerenga za Exodus 31 verse 17 timaona nawo tino panaiso nkhani ine imene ili yofunika kwambiri Exodus 31 verse 17 ati banja verse 17 akuti sorry right so Exodus 31 verse 17 ati banja akuti
ndicho chizindikiro chosatha pakati pa ine ndi ana a Israeli, pakuti Yehova analenga zam'mwamba ndi dziko lapansi masiku asanu ndi limodzi, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri, naonanso mphamvu. mchezo ngati anayika refreshed ndauzi yani mafuna nena ndiye mmene mulungu ankalenga kumwamba kunali angelo onse chinese chinali bwanji chabwino. Now mmene takambira mmene mulungu anachitira ndi Adamu ndi Hava, mulungu onse chimodzimodzi ndikhupe anapanganso ni nani ndi angelo. Fati mulungu sadani sasinthe ngati mulungu amacheza ndi Adamu ndi Hava, mulungu samacheza ndani ndi angelo, chifukwa ndi ngati olengedwa ake tinozenepe. So chimene chacho ubale umene panali unalipo pakati pa mulungu Lucifer ndi angelo onse unakhala ngati wa sokonekera chifukwa chakukira kwa ndani kwa Lucifer tinozenepe. Ndi zinayi ngati no mulungu akutani akulenganso anthu tinozenepe. Ndi chimene chinachitika kale kumwamba ndi mulungu ali ndi angelo ndi zina zonse zolengera zinayi ngati mulungu uja wambaso zipanganso experience kachingati kachikena. Okay, ningopereka chisanzo chichi munthu magwira ntchito bwinobwino ndi wagwira pamalo zaka mina 10 ndi kumene koko basi kumana ndi zokhoma bwanako chani eti akukuwukira zinthu sizikuyende ndi upangire transfer upite malo ena tinozenepe. Ndopita malo ena upeza tino anthu aja akulandira chini sichikine bwinobwino zikhala ngati no zimene ukadusa mmene ukamba ntchito zambaso zatani zabwereraso ndimakhala ngati anonso chani mphamvu tinozenepe. Mulungu mmene anali ndi angelo ndi zonse kumwamba mmene amachita nawo Lucifer sanawukire zimene mulungu akukumana nazo pa dziko lino lachani lapansi. So zakhala mulungu anonso chani mphamvu paja mulungu amafuna ya pamunthu akufuna ya ubale kumwamba mmene mulungu ankalenga ndi angelo ndi zonse amafuna ya unaliwe bambaza nani pamene mulungu alenga Adamu ndi Hava ubale ujaso atani palino malo amene mulungu 100% alesa akutani akumufuna pebeso kangana pebeso zotiso kutani kuwukirana so pachifukwa chimene mulungu anapanga ntchito yake maola amene awa amene anakumana ndi Adamu ndi Hava nawo chita china chake. Genesis 2 verse 3 Genesis 2 verse 3 akuti mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeresa limenelo chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yake yonse imene mulungu anayilenga ndi kupanga. So ati mulungu anapuma ndipo ifana anapuma anadalitsa ja maola amene ati tinozenepe. Mulungu anadalitsa chani maola amene awa chifukwa choti chani anadalitsa ifo area anapezanso chani mphamvu. Mwanjira ina tikamaona maola a sabata amene tikuwatcha sabata lero mwana pa nthawi anali maola amene mulungu anatani anapumula timoze mu maola amene awa mulungu anakhala nayo nthawi yokumana ndi Adamu ndi Hava ndi kupanga simenti ubale wake fika no maola amene anali opambana kwa mulungu kuti no anakhazikisana kuti no basi maola amene awa akhale apadera munthu azikhala payekha osagwiranso ntchito yense ineyonso ndiziyoka kumene ndili kuzakumana ndani ndi munthu andi chimene chinampangisa munthu aveso ndipo kanali ndani munthu. So pachifukwa imene maola amene anayika kuti akhale utani ukhazikika amene inu ndine kuti maola achani asabata. Mwanjira ende tikamakamba za sabata Ayuda anayipangisa lekhaye maola olimba kwambiri pamene mulungu anano sabata sina pangene ifayanda munthu sana pangene ifaya yani mulungu pomulenga munthu sana mulenga kuti munthu akasunge sabata tinozenepe. Komano pomulenga munthu uja ndikukhala nayo nthawi yocheza naye mulungu pamene akubweresano yani kuti cha mulungu ni munthu akakhale pangati pamodzi ubale uja akakhale kutani kupitirira. So tona na kuti no nkhani yayikulu yeniyeni tikamakamba za khaida ya mulungu mulungu ndiye chani mulungu ndiye chikondi. Nthawi ini ngolekezera pompa sinza ngati pali mafunso pamene ndimanga zimene takambirana mafunso pamene ndimanga